2026年3月29日のニュースをお伝えします。嬉しいニュースが入ってきました。新しい旅行ツアーが追加されました。住人からは、こんなツアーをずっと待っていた、と喜びの声が聞こえています。すぐに旅行に行けるよう、叶えられる願いも一つ増えたようです。願いの風水で、ぜひご確認ください。京都ツアーですか？本当に行っていいんですね。では、行ってきます。Spring is just the season when flowers and cherry blossoms are at their beautiful. Summer in Japan is perfect for the mountains. The stars, wildlife, and seas of clouds are absolutely stunning. The autumn foliage in Japan, amazingly colorful. Japanese winters are cold, but the powdery snow feels really nice. That's it for the journey I wanted to share with you. Come visit Japan someday.